Gozh bet dastumet peogwir ouian ket met kontadennoù moa bet dastumet gant Luzel. Ar gontadenn eo ur mesaer deñved hag ur roue. Ur wech e oa ur roue hag a lâre na graet biskoazh gaou. Hag un dont dezhañ a gleve tud bemdez a lâre anezhi egile ha te zo gaouiat aze n'eo ket gwir. Ha se lakae droug ennañ ken ken kaz e oa ennañ ha 'na lâret dezhe met dihanet e gomz emaout. Ne n'houllan ket ken klevet komzoù evel-se. Ma dremenfont estrañjour a soñje klerañ o komz evel-se, a soñjefe dezhañ on me roue an dud gaouiat. Nann. Biskoazh 'peus bet klerañ ma lâret gaou ha ma glevan bennaket ac'hann ha lâret d'un den all forzh piv te zo gaouiat pe ur gaou a lârez eh ben me 'ro dezhañ Me 'ro din ma merc'h da zimeziñ. A-barzh mesk an dud a oa ur mesaer deñved hag en a kleve mat komzoù ar roue hag en a soñjet en e benn O, gwelet e vo. Ha setu, ar roue kozh a blije dezhañ a teue alies Goude koan 'devez servijerien bazh-gigi. Re-se da selaou kontadennoù, kanaouennoù, pep hini e lâre e damm, riboustadennoù marvailh. Pep hini d'e dro. Hag ur roue a lâr d'ur mesaer deñved, met te mesaer deñved, te ne lârez netra ? Oh, moaien zo, lâr ar mesaer deñved. Ha deus kondam an dra-mañ, kondam pezh 'ouiez. Hag ar mesaer deñved a komañs. Un dial, o vale 'barzh ar c'hoad, gant ma gwelet ur c'had, o c'herregat, hag a oa o voulenn beg ganin em c'hod. Hag ma taolet ur voulenn beg war ar c'had, hag a oa kouezhet plom war e benn. Hag ar c'had da redek ha degouezhet ur c'had all o tont da fas skoet e benn 'barzh ar c'had kentañ ha peget an div c'had penn-ouzh-penn. Tapet div c'had gant ar memes taol. Ha petra a soñjet eus-se, roue ? a c'houlenn mesaer deñved. Oh, brav, brav, ha goude, lâr ar roue. Gwechall, a-raok bezañ mesaer deñved e oan paotr milin gant ma zad. Un devezh emañ re garget ma azen hag a oa torret gwall e gein. O paourkaezh loen a lâr ar roue. Met aet e oan da droc'hañ bod kilv e-barzh ar c'harzh ha boutet ur bod kilv Deus he revr da beget he benn d'ober anezhañ o walenn gein nevez. Ha setu an azen o sevel 'vel ma 'nije bet droug ebet ha kas a sac'h dezhe da vilin. Oh, brav-tre, lâr ar roue, brav-tre. Ha goude, an deiz war-lerc'h, peseurt souezhadenn. An deiz war-lerc'h mintin, pa oan aet da wel ma azen, a oa diwanet dezhi war kraou war ur bod kelvig. Ha pa ma tenne ma azen e-maez ar c'hraou, a oa krog ar bod da voutañ ha da voutañ evel ur ouenn uhel, uhel, uhel betek an neñv. Ha me da bignal ma zouenn, brank ha brank, brank ha brank, ken e oan 'n em gav war al loar. Oh, brav-tre, oui, brav-tre, ha goude? War al loar. War al loar ne oa nemet gwrac'hed kozh, ur ouenn tamm kerc'h, ur ouenn tamm pell-kerc'h. Oh, netra interesant. Ha ma soñjet dont e traoù. Met pa oa kistion da ziskenn diwar al loar. A-wenn ne oa ket ken en e blas. An azen a oa aet kuit, an azen a oa aet war-raok. Ha penaos d'ober ? Ha setu emañ soñjet. Skourmañ, pluskennoù pell, un eil deus e-men evit ober o gordenn. Oh, lâr ur roue brav-tre, brav-tre ! Ya, met ar gordenn ne oa ket hir a-walc'h. Mankout a rae dezhi 20 pe 30 troatad. Ha setu, ba setu oant kuit, ha kuit rust war o roc'h. Ha plantet ma fenn don 'ba zo men. Oh, lâr ur roue, ker pe geroc'h. Ha goude ? Ker ma frintel ha difretañ ha difretañ. Met ken a-benn ar fin a oa distaget ma c'horf da ma fenn. Hag e oan aet da gerc'hat ur ligner houarn da dennañ ma fenn deus ar maen. Ha pa oan o tont war ma c'hiz. Me 'wel ur pikol bleiz a tostaat ma fenn. A c'hoant da zebriñ ma fenn. Ha me 'rae dezhañ un taol ligner houarn. Ken, ken n'hallez ket ober bro. Ha da heul ar bromm a oa festet direr ur lizher. Oh, lâr ar roue. Oh, ha petra a oa skrivet war al lizher-se ? Ah, lâr ur mesaer deñved. War al lizher-se, aotrou roue, a oa merket penaos ho tad-c'hwi a oa bet mevel gant ma zad-kozh ma barzh ur vilin. Oh, lâr ar roue en ur sevel, se n'eo ket posupl. Met se n'hallfe ket bezañ, se zo. Met Met til ar geier, ti. Oh, oh, ma kas milliget, met te zo gaouiat. Aha, là, eme David, deuet eo ma zol da vat. Penaos a lâr ar roue ? Ah ya, aotrou roue, em eus sklaeroc'h a lâr ur plijerod o mertez-me, den kentañ a lârfe, den kentañ a lârfe Eo Goiat. Ha gwir lâr ar roue. Hag o roue memes tra, en n'eo ket evidomp, en deus nemet ur ger, en n'eo ket evidomp dislâret. Ha setu penaos, gant ur gaou, ur mesaer deñved a oa dimezet an deiz war-lerc'h da merc'h ar roue. Eizhte-goud a oa graet o neured, o neured kaer hag ur friko bras. Ha pedet tout en dro. Ar zo aet, Suzanne ?